en la heroica y hermana República de Santa Rosa. Cuando los burros dominaban la tierra, existía una élite de amantes del mezcal y del gusano de maguey, fieles seguidores del rey Chano III, con poderes infinitos e irrevocables, capaces de conquistar al mundo. Pero sus mejores virtudes eran poder tomar sin emborracharse, y eran también grandes conquistadores de mujeres, mucho mejores incluso que don Pedro Infante. Un día de estos, un joven afectado por el desempleo que vivía en la colonia hermana llamada Progreso Nacional, salió en busca de oportunidades y crecimiento profesional, llevando consigo su valor, su esperanza, alegría, entusiasmo, su mochila y una torta de jamón que le preparó su mamá. Y esto fue lo que le sucedió. ¿Quién más, chiquilín? Yo y este pequeño chiquilín que tiene hambre, carnal. ¿Cómo le ves? Venle cooperando, con todo el respeto, chavo. Mejor trabajen. No, pues en eso estamos. ¿Cómo ves? Saca tu morral. Buenas tardes, Rey Chano. Quiero ser un mosquitero. ¿Quieres ser un mosquitero? Así es. Muy bien. Tienes que pasar una serie de pruebas. Usted me dirá cuáles son. La primera te tienes que mochar. Acuérdate que soy el rey. Tienes que pasar aquí ¿Con su secretaria? A encontrar la bolsa como los de la verificación. Buenas tardes, me mandó el Rey Chano porque quiero ser un mosquitero. ¿Trae sus papeles con 2 copias? No, me acaban de asaltar, hasta me quitaron mi torta de jamón. A ver, toma asiento, por favor. A ver cómo le podemos hacer. ¿Cómo que cómo le podemos hacer? Pues sí, a ver si encuentras ahí una Sor Juanita. Bueno, ¿ya ahorita? Aquí puedo poner mi papel en mi escritorio y ahí tú sabes. No, pues me espero. Águila gorda, osito pachón. Águila gorda, a osito pachón. Un 3-4. Adelante, Águila, adelante. Mosquiteros, me pidió el Rey Chano que trajeran un fuego para el Grupo Scout 136 del 45 aniversario. Tienen que ir por él, pero tienen que ir muy lejos. Solamente les pido que vayan con cuidado y que cumplan con su misión. Pero oigan, creo que falta uno, ¿no? Es que pues nos pegó el no circula y el otro no le tocó circular. Híjole, ¿y ahora cómo le hacemos? Ahorita tengo un muchacho que está a prueba. Que se vaya con ustedes. ¿Cómo ves por Torres 10?
¿Cómo? ¿A él? No, nos quieren dar frijol con gorgojo. Porque eso no lo tiene ni Obama. En el 2018 lo vamos a vender. Sale, órale, aceptamos. Ah, espérame, te tengo que dar tu caballo. Te hago entrega del material, lo tienes que cuidar. ¡Mosquiteros! Todos para uno. ¡Cuidado para todos! ¡Cuidado, valiente! Cruzaré los montes, los valles por irte a encontrar. Varias tormentas sin exagerar. Por poder mirarme en tus ojos bonitos y vivir la gloria de estar a tu lado. Porque en mí ya siento que te necesito, que me he enamorado por poder mirarme en tus ojos. Conde Manchego, Conde Manchego. ¿Qué crees, carnal? Que tengo una misión. Andan unos vatos ahí que van a ir por un fuego. Pero yo creo que le podemos sacar una lana a un tal Tata Polo. Sí, hay que darle un levantón. Vale, arre. Arre. ¿Dónde, carnales? ¿Dónde van? No, ¿te conozco o qué? Los tres mosquiteros. Vamos por el fuego para el 45 aniversario. Así que no nos estorben, por favor. ¿Por qué? Ahora sí, les va a tocar, ¿eh? Mosquiteros, al ataque. No pudieron, compañeros. Sigamos con nuestro camino. No, ya estuvo bueno. Mejor hay que negociar, ¿va? A ver, déjanos platicar.